That was a fake laugh. Kay permi na ako experience ing adto si Arby buang. La Arby, tanaw si mo likod. Yung friend. Ato ko si bring. Arby, stand. Stand ni mo bubok. Yawa. Arby, wate ako. Arby, yawa ka Arby. Uy di. Yawa guys. Kaya stand. Ay na wait di. Ah, buong ka.